Ытти хыпарсем патне куҫар. Паян Михаил Игнатьев Раҫҫей ӑслӑлӑхӗсен академийӗн пайташӗпе Александр Сергеевпа тата ядерлӑ физика институчӗн пуҫлӑхӗпе Николай Зивьяловпа тӗл пулчӗ. Пухӑннисем Чӑваш Енре регионсен хушшинчи ядерлӑ медицина центрне хута ярассине сӳтсе яврӗҫ. 2016 ҫулта Чӑваш Ене Раҫҫей сывлӑх сыхлав министрӗ Вероника Скворцова килсе кайнӑччӗ. Ҫавӑн чухне вӑл ядерлӑ медицина центрне уҫма пулӑшма хатӗрленнине пӗлтернӗччӗ. Михаил Игнатьев шыҫӑ чирӗпе аптӑракансене сипленме хамӑр патрах пур майсем те пулмаллине палӑртрӗ. Ҫынсен нимӗнрен хӑрамасӑр телейлӗ малашлӑха ӑнтӑлма пултарччӑр, терӗ. Паян Александр Сергеев академик та республикӑра ҫак ӗҫе пурнӑҫлама пур условисем те ҫителӗклине ҫирӗплетрӗ. Ҫавӑн пекех ларура ятарлӑ программа хатӗрлесе Протон шайӗнчи сиплев центрӗ уҫас ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. Унта та тӗпрен илсен хамӑр ҫӗршыври технологисемпе усӑ курӗҫ.